le Chéile agus tá fáilte roimh isteach go dtí an chlár deireadh sa sreas seo de Teach le Chéile. Anocht tá grúpa cheoltóirí óga ón Rinn ó Gúnach againn, Pax agus Macdara Ó Faoláin le Victoria Pierce. Tá anastair ag bhaintear í Ealaín le imeachtaí difriúla Ghaeling, bhuaig Pax, Macdara agus cárach craobh síonsa le grúpa ó meánscoil Santa Claus sa Rinn cúpla bliain ó shin. Bhuaig cárach le Cumann Dlí UCC, Brécourt i Ghálaigh an ora, agus bhí an grúpa Nuadán mar íon againn ag biúlís ag sé haimpel bhliain ó shin. Tá Victoria Pierce anna aitheanta an Suthain Éireann agus in Meiriceá mar cheoltóir an Manjo, agus tá sí imreachtant sa Rinn fe láthair le maintear í Ealaín. Tá súla gom go mhainne sibh tainmh as an leathúir a cloig seo le Macdara, Pax agus Victoria. Buinnig í tainmh as. Hello, Consáisih. Is Mr. Pax Ó Faoláin, seo Victoria Pierce agus seo Macdara Ó Faoláin, agus hamid an sus Rinn in our dig, agus hamid chun Rinn ceola haintíomh ar feadh haimpel leathan a cloig nó mar san nó gan in níag. So hamid chun tasnú inis le dress rialana. Martin wins iver a hen agus iver a dó agus cuid nóid le tún chuid Charlie Lennon.
sé at bhfuil seint gan nach féchna gan éon bhla bus, so yeah. Gan mí roiig stocha? Cadín céad le hagan? Nígus fan cad saoil dair san siúisiú nach an céad ceann ná there's a hole in the bucket. Yeah. Do you realise it? So 3 jig. Agus never make cadín nach chéanna. Yeah, sinné. So, yeah, mar dúirt mé has sé eite bheith Seán gan loch feithne, agus mí an bhaocht go gailing an deis seo thar dúin seint mar ní mí tris ceolfar méanamh le fada. Bhí cairn giganna a gom héin agus Macdara chur an áireann leis an rúpa Nuadán, heolóla éir agus cárach, agus has sé léir cead ar nó, so Main siú deis cenig an CDs doch a ha CD nu ar an mar gobing dar benam Dén Díobháil agus nu Dén Díobháil mar deis siú train má ein siú deis cenig agus takeigh léon ceoltóir féidir le lein an amach agus sé deachar glór. So a glór caiinte denta gom so ha mis chun aránach an inis an lumdumh is in hiirseach is an dom. Agus an talam an bhirtá bheith dom le cum éig nach raibh.
So our own feast na hen, and we'd have carne in the ice cream bringing so le DNA so have more the mexichin aruna has should have fetched made a hobby to finera or how to shoot hypel gachlogs shoot load all in the cushion file how and son I guess how me the foul free in the hanua can clavon I clavon on it that I was anyway I will end the holdings in the park because Hannah could shower because peaceful agus in the house I find Sheriff never so much to the good man and love it because she's got holding her fair into her head so Seinneann you couple current finish currently upon Easter in case on the fisherman's accents on the golden eagle and Aaron and can't let it be Seinneann color Seinneann
Yeah. Cool. So Táimid an sin gabhach arán mór na néisle an páistí Seán. So galim se seath Chiarán ó Galván le danú na níos chuige. So it's kind of going to well, deireadh an stoppa. Agus I fechan chlár Netflix a tenní faoi coronavirus agus há dochtúir aige rá a féidir dadí faoin gálar ach an téann gur féidir gach níanamh ná cabhar le chéile. Agus ceann den isteachtas mór sin ná tríd canann le chéile so maithas go smáile seans go gan sibhin an chur agus dearing go troig
Samadwan is Machamhin Gabun Shamochrachkan Tugam Modogari. Bhí go más ní raibh go bhfuil? Even, yeah. Ha mi sé clachta le míana ó chuirt más ó caiile léchring ha mi sé clachta gach lá for chuig ó flic so hano ha mi maga ha mi piece of spree mar dúir Tomás agus a sé go hálín deis a bháil bud mar seo dhéanamh agus tugann sé sa spruch doing bheith obair jo ha bheith seint pert an hamar fada agus gan éon spruch a bheith agat agus you know ha mi go léir gafal a Laindí Sproule ó heh oldscoile agus you know sé go gas deis a bháil bud é an hafad so Cad ha going inis set tunes ó Victoria so Churn Fipa agus Real so cad in cé cean Independent Japanese Turnpike go Harawaki Saito
mis chun cúpla pólca haintanis, agus bhla méid sa haint do gachange sa corner house, dala méid sa ó Johnny McCarthy agus éisiú de hainin le leis an four-star trio, le chun fada ó Driscoil agus Herring a Hearn, agus bhla méid sa haint do Ferdal agus gachange eile sa corner house. Mar tuigim bhfuil an tamsa dian-ghlasáil agus a sé dian orainn mar cheoltóirí gan áit bheith bhíon seint. So, yeah, Seinneann me an cúpla póg, so an chéad ceann á John Walsh's, agus nad mé fin dair ceann ach an ceann dearnach ná Mac Teetons.
Trún dearnachtíh, gur míle mágah as gachant. Míle buchas a Tmásrú ó Chéile as íring se héad. Tá go míle Tmásrú nada mé an sin éidios thaige sa rain. Tmás ó Chéile. Ach míle buchas bhí Tmás a gcónaí an bhá dom héanas pecs. Hainmar barca chrócaí gurháin, tuis Tmásrú agus... Tá sé téis Nuadán an grúpa gin Nuadán fud na tíre Seán Pigs. Is fearlach agus bhí míle gcónaí an chuidú leis. Agus... go míle buchas a gailing ar fad. Háscin gúil sé dechar am léana gan síans agus gan mórt sí peile scachad. Gur blian dechar cosá hasúlagin go me gacha go brá úst san Aberdeen ar seans Riverson pipúna dé. Agus mar nóta scur hamis agus pecs a seint ag féad an nasc ar an seachtú an séú lá féad meánár bar Merdy. Heimpel an das. Checká ar Facebook na Nuadán pecs ar le carach agus irde. So má se feiceáil. And it's like a camera kid féití bheith go ráis. Féití bheith an Anyway, Sean cúpla trún. Right, so an portfolio kelp mothers de leis agus fear Lugha. Right.
ní maith. Gurb míle maith go bhain sin do Pax Macdara agus Victoria. Tá an dlú carnín is déanaí do chuid Nuadán fáil Nuadán trad.bandcamp.com. Mar a dúirt méid an tasach, bin an chlár dearnach sa sreith seo de Teach le Chéile, agus táimid fíormhuíoch do gachainge a bhí ling, gachéin déardín ó tús mí bealtaine. Tá mé anmhuíoch chomá do bhaintear ghaeling a bhí ag cabhrú leis an sreith seo a chur fáil gachéin déardín. Bhí bolscrocht, bhí graficí, agus bhí agarthóireach le déanamh gachéin chlár. Tá súla gom gur bhain sibh tainmhas, cumad súla amach leathan ag Facebook, Twitter agus Instagram ghaeling aon créile a bheith ar siúl amach anseo. Slán go fóill.